Liuhusi sesaun plenária ba diskusaun proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, iha faze espesialidade ba loron datoluk, deputadu sira aprova orsamentu ba Ministériu Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, 9 milhão 66 mil ponto 76, ho votus a favór 42, kontra 2, abstensaun 17. Enkuantu deputadu sira mós aprova orsamentu ho montante 29 milhão 869 mil ponto 689 ba iha Ministériu Finansas, ho votus a favór 55, kontra 0 no abstensaun 17. Iha diskusaun ba orsamentu MAPCONS ho montante 9 millaun resin, husi totál orsamentu ne'e fahe ba kategoria saláriu vensimentu 942.052, bens e serviços 3 milhão 489.425, transferénsia públika 2 milhão 509.822, kapitál menór 115.777, no kapitál dezenvolvimentu 2.000. No orsamentu ne'e sei aloka ba programa garante liberdade espresaun no asesu ba informasaun ho montante 6 milhão 349.644, no mós programa boa governasaun no jestaun institusionál ho montante 2 milhão 716.432. Iha diskusaun, Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, submete ba iha votasaun, rezultadu a favór 42, kontra 0 no abstensaun 17, ho nune'e orsamentu ba MAPCONS aprovadu. Nune'e mós deputadu sira aprova orsamentu ba Ministériu Finansas ho montante 29 milhão 869.289, ne'ebé aloka ba saláriu vensimentu 4 milhão 19.189, bens e serviços 20 milhão 22.444, transferénsia públika 0, kapitál menór 5 milhão no kapitál dezenvolvimentu 827.657. No orsamentu ne'e tau ba iha programa jestaun finansas públika ho montante 19 milhão 78.937, no mós ba boa governasaun no jestaun institusionál ho montante 10 milhão 790.352.